Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde bir açılmayan laptop var bir arkadaşımızın. Bu laptopu e, evinizde yapabileceğiniz çözümler var. Onları sırasıyla göstermeye çalışacağım. E, tabii ilerisinde bir sorun olursa muhakkak profesyonel kişilere götürmeniz gerekiyor. Ama evinizde bir tornavidayla bir ufak tefek aletlerle yapabileceğiniz çözümler var. Onları göstereyim sırasıyla. İlk önce laptopumuzun bataryası falan üzerinde şöyle bir ekranı açıp bir bakalım. Power tuşuna bir basalım. Evet, açılmıyor arkadaşlar. Şimdi bunun şöyle adaptörünü takacağız. Adaptörünü burada. Adaptörünü taktım. Şöyle bir tekrardan kontrol edelim. Adaptörün de daha önceden burada bir sıkıntı olmuş. Muhtemelen tamir edilmiş. Şimdi adaptörü taktıktan sonra bir daha power tuşuna basıyorum. Evet. Açılmıyor arkadaşlar. Bu işe ilk önce şunu kontrol etmekle başlayacağız. Varsa ölçüm aletinizi bu şekilde. Şimdi bakalım kaç voltla çalışıyormuş. Arkadaşlar 19 volt 3.9 amperle çalışıyor. Şimdi bunu nasıl ölçeceğiz? Buraya gelip gelmediğini 19 voltun. Bu adaptörün ucunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Şu dış kısmı eksi, iç kısmı artı. Evet. Buradan voltaj gelip gelmediğini, 19 volt gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. Evet, hiçbir şekilde voltaj gelmiyor. Şimdi hemen bunun şuradaki problemi baz alarak bunu çıkarıyorum. Yerine başka bir fiş takıyorum arkadaşlar. Şimdi bir de bununla deneyeceğim. Şimdi bakalım buna voltaj geliyor mu? Şimdi geliyor mu? Bir bakalım. Evet, ölçüyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an 19 voltu görüyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu an elektrik var. Şimdi bunu tekrar laptopumuza takıyoruz. Ve power'a basıyoruz arkadaşlar. Yine çalışmadı. Evet, artık bilgisayara enerji geliyor. Şimdi çalışıp çalışmamasının ikinci yolunu şu şekilde yapacağız. Laptopumuzun bataryasını sökeceğiz arkadaşlar. İkinci yolunu. Bataryayı söküyoruz. Ve adaptörümüzü tekrar takıyoruz. Tekrardan power tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Evet, yine gelmedi. Eğer bataryamızı söktükten sonra tekrar bastığımızda gelmiyorsa diğer işlemlere geçeceğiz arkadaşlar. Şimdiki yapacağımız işlem bilgisayarımızın arkasını açacağız.
bilgisayarımızın hard diskini sökeceğiz arkadaşlar. Evet. Harici hard diskimizi sökeceğiz arkadaşlar. Bir de böyle deneyeceğiz. Evet. Hard diskimizi söktüğümüzde bu burada kalsın. Bilgisayarımıza tekrar güç vereceğiz. Adaptörümüzü tekrar takıyoruz arkadaşlar. Ve power tuşuna basıyoruz. Evet. Birkaç kez bastıktan sonra evet. Yine çalışmadı arkadaşlar. Şimdi sırasıyla diğer işlemlerimize geçiyoruz. Arkadaşlar diğer işlemimiz şuradaki bulunan RAM'leri söküp temizlemek. Evet. Şimdi buradaki RAM'leri alacağız. Evet, şuradaki RAM'leri sökeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Ve bu RAM'lerimizin şu sarı olan kısımlarını temizleyeceğiz arkadaşlar. Bunu kolonyayla temizleyebilirsiniz. Profesyonel olarak soğuk spreylerle temizliyorlar. Biz kolonyamız evde yaptığımız için kolonya ile temizleyeceğiz. Alttakini de sökelim. Bu şekilde. Evet. Şuraları, sarı yerleri parmağınıza biraz kolonya ve iki parmağınızın arasıyla şu şekilde kolonyayla temizleyeceğiz arkadaşlar. Ve bunları iyice kurumadan kesinlikle takmayacağız. İyice kurutacağız. Bunlar iyice kurusun. Kuruduktan sonra takarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, RAM'lerimiz kurudu. Şimdi yerlerine tekrardan takıyorum. Şu şekilde. Ve şimdi yeniden güç vereceğim.
Cihazımız açıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Cihazımız artık açıldı ve bu işlemleri yaparak siz de bilgisayarınızı en azından evde bu şekilde kurtarmaya çalışabilirsiniz. Tabi bundan daha büyük arızalarda muhakkak profesyonel bir yardıma ihtiyaç duyarsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız memnun olurum.